Артур Аншба имаз аҟазшьа, ауаҩра, азанааҭра саназхәыцуа, иахьа иҟалап уи иӡбахә аҳәарагьы маҷк иадамзаргьы иманшәаламзар. Избанзар, дзышьҭаз иара иааидкылан уҳәозар, аҵабырг. Инарҭбаан абри аҵабырг, аҵакала ҳхы иаҳархәозар, убри акәын иара дзышьҭаз. Дпатриот дуун. Уи инапыла аҩымҭақәагьы ирныԥшуеит, хымԥада. Иаҳҳәап, абри зыхьӡ нхаз ҳҭоурых аҿы аԥсуа шәҟәы ҳәа. Убри аҩраҿы, убри азықәԥараҿы Артур Аншба илагала даҽакы узадымкыло иҟоуп. Уахьынаихәаԥшуазгьы игәабзиаралагьы дыԥсыҽын, дыԥсыҽын. Ус ауп иҩызцәа изааигәаз ишырдыруа, аха ҩныҵҟала, гәаӷьла уаҩы дизхымҽуа убас еиԥш иҟаз аӡә иакәын. Абри аполемика ҳәа аимак-аиҿак еснагь далахәын. Амҽхак ҭбааны имҩаԥысит аԥсуа жәабжь ажанр иазкны аимак-аиҿак. 60-тәи ашықәсқәа рынҵәа 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан. Убри аимак-аиҿак хацзыркыз, иалагаз аԥхьаӡатәи астатиа зҩыз иара иоуп. Иара иоуп, иара нас ицырӷызны, 10-ҩык инарыцны, ҳҵарауаа убри идгылаз ыҟоуп, иҿагылаз ыҟоуп зҳәаз еиԥш, аха адискуссиа дшыжәбац еиԥш убас ицеит. Занааҭла фольклористын, аха аԥсуа литература азҵаарақәагьы дрызҿлымҳан, аетнографиа дазҿлымҳан. Уи инапы иҵыҵхьеит икымкәа-ҩбамкәа амонографиақәа, ианҵамҭақәа хаз шәҟәны Зураб Џьапуа ижьы иганы иҭижьит ашәҟәы замана. Алитература аҿы истатиақәеи иҭҵаамҭақәеи реизга ыҟоуп. Афольклористика аҿы аԥсуа Нарҭаа репос апоетика иазкны зегь раԥхьаӡа аԥсышәалагьы урысшәалагьы изҩыз иара иоуп. Дыццакны акәымкәан, ииҳәо иажәа раӡан еснагьгьы. Хшыҩҵак змаз ажәақәа руа ҳаицәажәон. Насгьы иара даараӡа дагьлафҳәаҩын, дагьыхәмарҩын, анекдотқәа иҳәон, джәабжьҳәаҩын. Аԥсабараҿ иақәнагам ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ииз ауаҩы дыԥсыроуп диирц азы даҽаӡәгьы. Иҟазароуп аԥсра, иҟаларц азы аԥсҭазаара наӡаӡа, аамҭала иҳәааркымкәа, есааира иӷьацауа. Аха аԥсрақәа зегьы еиԥшым, еиԥшым урҭ ишьҭырхуа аԥсҭазааратә хәшьарақәа. Иҟоуп аԥсра бзиа, иҟоуп аԥсра еиҭаԥсра, аха иҟоуп иақәнагам аԥсрагьы. Диит адунеи ззыԥшыз аҵеи, аԥсҭазаареи аизҳареи рымҩа данылеит иара. Аха имариоума уи амҩа? Иҟаӡам араҟа аҭынчра, агәкаршәра. Аԥсҭазаара қәԥароуп рҳәоит. Еиқәԥоит иааихмырсыӷьӡакәан аԥсреи абзареи, ахьӡи ахьымӡӷи, ацәгьеи абзиеи, амци аҵабырги. Ус иҟан, ус иҟоуп, даҽакалагьы ҟалашьа амам. Аԥсҭазаара ахьеилашуаз аӡеибафара далалеит Артур Аншбагьы. Иара диит Тҟәарчал 1936 шықәса ианвар 2 рзы. Иаб Артиом Аншба аҵара змаз уаҩын, занааҭла нџьынарын, аус иуан Тҟәарчал ашахтаҿы. Иан, Татиана Џьергениаԥҳа, далгахьан Москватәи мрагылара аусзуҩцәа ринститут, занааҭла декономистын. Аха ирмаӡеит аҭаацәа, дара ишырҭахыз ирызгәдууны рхәыҷқәа ҩыџьа Артури Еммеи рааӡара. Аԥсуа жәлар рзы иуадаҩыз аамҭақәан усҟан. Ақырҭцәа имҩаԥыргоз аполитика иахҟьаны, ажәлар раӷа ҳәа ахьӡ иҭаны дахыргоит Урыстәылаҟа Артиом Аншба. Ан лакәзар, аус ахьылуаз Гәдоуҭа аԥсоиуз аҿы ақырҭшәа быздырам ҳәа ҿыҵгас иҟаҵаны аусура дамырхуеит. Иаб 27 дырӡит, аҵара ду змаз, ашьха инженер ҳәа иҟаз Тҟәарчал аус иуан, аха усҟан убра уск еиҿыркаан ақырҭқәа, аԥсуа ҷкәынцәа аҵара, аиҳабыра аҵарақәа змаз инженерцәа ԥыҭҩык ҟалан иқәгатәын азыҳәан, дрызҭамкит, аха дықәырцеит. Нас ами хәаԥ дцан убра рҵаҩыс аус иуан, хәаԥгьы дрыԥшаан, ддырӡит. Иԥҳәысгьы дҭаркит, иԥҳәысгьы аҵара, аиҳабыра аҵара лыман. Артур иаҳәшьа Гьаргь рхала иаанхеит ишхәыҷӡақәаз. Артур 1936 рзы диит. Иаб 3 шықәса анихыҵуаз дҭаркит. Уахь дызхнымҳәӡеит, иангьы дҭакын. ажәлар раӷа иԥҳәыс ҳәа агьылхараӡамкәа, уи дааит, данаала лыԥсынҵры кьаҿхеит. Иара лаҳәшьак дыҟан, иаҳәшьагьы ларгьы абраҟа, убырҭ лоуп изааӡаз, ифа иагын, ижә иагын. Вы знаете, мы как-то не говорили об отце друг с другом, но, по-моему, немножко он знал. Немножко, да, так особо, наверное, тоже не. Потому что в 43-м, наверное, года 2 уже было мне, значит, он лет 7. Ну, немного знал, как все дети, знаете. Так, чтобы раскрыться, говорить, ну, как с недовольством, так не было у него этого. И потом мамина сестра такая была, она и оберегала. Действительно, вот как будто он у нас на первом месте он стоял. Вот она его всегда оберегала. И после мамы особенно. Мама и её сестра вместе, мы жили все вместе, я не могу отделить их друг от друга, поскольку весь дом, хозяйство всё вела тётя, а мама работала. И надо было зарабатывать. И потому она так стремилась найти быстро работу. Но я по рассказам потом поняла, что как только его посадили, вот тётя всё время носила ему и передачи, и тепло, чтобы ему было, там, одеяло. Она, бедная, своему брату тоже носила, которого расстреляли потом. После, хотя его этого раньше посадили, отца моего. И старалась и его тоже, чтобы он хорошо себя чувствовал. Артур раԥхьа аҵара иҵон Лыхнытәи абжьаратә школ аҟны, аха ашколқәа зегьы рҟны аҵара ақырҭшәахь ианиарга, иан Аҟәатәи аҩбатәи аурыс школ дҭалҵоит. Уаҟа аҵара далгеит қәҿиарала. Анаҩсан дҭалоит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи апедагогикатә институт. Апедагогикатә институт аҟны иаартын иҿыцыз азанааҭ: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи рзанааҭ ҳәа. Убра иаргьы дҭалон, саргьы сҭалон. Абри урыс бызшәала сара аԥышәара анысҭиуаз, иаҳдырҩит, аусумҭа ҳдырҩит. Уи са сеиԥш аӡәырҩы русумҭақәа, ҳусумҭақәа ирыхәон еиԥшны ҳарҵаҩцәа, ҳаԥхьаҟа аҵара ҳзырҵоз, аурыс бызшәеи аурыс литература ҳзырҵоз ҳарҵаҩцәа ракәын изыдызкылоз адкыларатә ԥышәақәагьы. Абарҭ ҳусумҭақәа андыриашоз, Артур Аншбагьы дрыдыртәаланы, игәра ганы ирҭон аусумҭақәа ириашаларц азыҳәан. Избанзар, абри аҷкәын, абри ахәыҷы инеиз убраҟа аҵара азыҳәан, апедагогикатә институт аҟны аус зуаз арҵаҩцәа иӡбахә раҳахьан, дырдыруан, иеиԥш акалам шьҭыхны аурыс грамматика, аҩыратә грамматика, аҩыратә стилистика иеиԥш издыруаз даҽаӡә дыҟаӡамызт. Ҳкурс аҟны акәым, афакультет аҟынгьы дыҟаӡамызт. Ҳабиԥара аҟынгьы даараӡа дмаҷын. Ицназгоз, иацлабуаз ҳәа сара уаҩ дсыздырам. Уаҟа иҵара аныхиркәшалак ашьҭахь Артур Аншба Москва адунеи зегьтәи алитературатә институт аспирантура дҭалоит. Уи далганы, 1966 шықәса рзы қәҿиарала ихьчоит акандидаттә диссертациа. Ашьҭахь шықәсык инарзынаԥшуа Аԥсны Ҟаԥшьы араионтә ҟәша аредакциа анапхгара азиуан. Анаҩсан 1968 шықәса рзы аусура далагоит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҟны. Зегь реиҳа Артур Аншба ибаҩхатәра ааԥшит аԥсуа фольклор, лымкаала Нарҭаа репос аҵарадыррала аҭҵаара аус аҿы. Иуадаҩуп аԥсуа фольклор иазикыз амонографиатә усумҭақәа анализ рзуны иақәнаго ахәшьара рыҭара. Артур Аншба иҭынхаз аҵарадырратә усумҭақәа аԥсуа фольклористика иреиӷьӡоу адаҟьақәа ируакуп. Иаҟара аҵара змаз ԥсуак ҳабиԥара аҟны акәым, дара аԥсуаа аҵара змаз рҟны дыҟамзар ҟаларын. Адунеитә литература, адунеитә фольклористика, адунеитә мифологиа, иара ишидыруаз, иара иаҟара иаԥхьахьаз, насгьы убри гәынкыланы ихдырраҟны ишимаз еиԥш, измаз даҽаӡә сара дсыздырӡом. Иӡбахәгьы смаҳаӡац. Иахьа уажәраанӡагьы. Иахьа уажәраанӡагьы. Ҟалашьа амаӡам. Ус еиԥш убри иара ихы аџьабаа иаирбоз аԥхьараҟны, ашәҟәыԥхьараҟны, иара егьарааны иҩны унеиргьы, ииарҭа дыла ианашәҟәы икын. 5 лет было между нами, поэтому он постарше, он казался мне очень старше, намного старше меня. Поскольку он много читал, он приносил книги из библиотеки домой. И если я начинала за ним читать, он всегда ждал, когда я закончу чтение, и только тогда уносил. Так и даже не подгонял он меня. Он быстрее намного читал, чем я. Ну, можно сказать, я на его примере так читать пристрастилась. А вообще мама приучала нас, она всегда покупала книги. Ииашам, игәы изырхьуа, изалымдароуп ҳәа иибаз авсышьа имамызт. Убас акәын анаука аҟынгьы. Иара, ну, аԥхьаӡатәи афольклористцәа дыруаӡәкуп иаргьы. Урҭ, аиаша ҳҳәозар, уажәы, нас, ус аамҭала аус иақәшәеит. Аԥхьа сара хәыҷык сеиҳабын қәрала, са сцеит аспирантурахь афольклор, нас иара, нас Сергеи Зыхәба. Аԥхьатәиқәа, Гьаргь Ӡиӡариа, Шалуа Инал-иԥа, Константин Шьаҟрыл, Хәыхәыт Бӷажәба, урҭ раԥхьагьы Баграт Шьынқәба, иҵегь-иҵегьы иаҳҳәап, ҳаԥсуа ҭҵаара хацзыркыз уҳәар ауеит. Убарҭ рнаҩс инаскьазгаз, изгаз абиԥара, абри профессионаллаҵәҟьа абиԥара рҟынтәи, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан еиҵагылаз абиԥара аҟынтәи Артур Аншба раԥхьаӡа игылоу аҵарауаа дреиуоуп, аҵарауаа аинтеллигентцәа. Данхәыҷыз нахыс аҵара бзианы иҵон, ашәҟәқәа ирацәаны дрыԥхьон, дазыҟаҵан. Ауаҩра илан уаҩы дшимбаз уаҩы рзын адунеи азна. Нас иара ыҟами, улаивалан егьин акы иоуҳәо уалагаргьы даара иуадаҩын ишьақәҟьара. Дҟәыӷан, ԥсабаралагь дҟәыӷан, ҵарадырралагь деибыҭан. Иҩымҭақәа ирацәаӡам, аха рызегьы-зегьы ахьы иаԥсоуп. Апоетика нартского эпоса, Нарҭаа репос аиҿартәашьа ҳәа ԥсышәала иҟоуп. Аҭоурых, фольклори аҭоурыхи, фольклори историческая действительность ҳәа имоуп. Аԥсуа литература иазкны астатиахатәрақәа ахԥатәи ишәҟәы, аԥшьбатәи ишәҟәы, хәба-фба шәҟәы дрыхьӡеит. 70-тәи ашықәсқәа раан Нарҭаа репос зтәу дарбан милаҭу ҳәа акыр аимак-аиҿак цон. Раԥхьаӡа уи аепос аҭҵаара иалагаз ауаԥсҵарауаа еицҿакны ирҳәон Нарҭаа ражәабжьқәа аԥызҵаз ауаԥсаа роуп ҳәа, анаҩсан егьырҭ Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирылаҵәеит ҳәа. Артур Аншба ари агәаанагара даҿагылон, аҭҵаарақәа мҩаԥганы анаукатә статиақәа ҭижьуан. Нас ахьӡқәа ҟами убра Сасрыҟәеи Сослани ҳәа, убригьы Абаев ус иҳәон, Сослан акәын аԥхьа ихьӡыз, аԥсаа рҟынтәи адыгаа рахь ианца Сасрыҟәа ихьӡ рҵан, уахьынтә еиҭа Сослангьы роуит, Сасрыҟәагьы роуит ҳәа, еиҭеихын ҳахь иааит егьит. Ну, абас анақәа ыҟан, абарҭ зегь дырҿагыланы, абарҭ ишәҟәқәа иаахшәырҵыр, убарҭ азҵаарақәа даара инарҭбаан дрылацәажәон. Иара иаԥхьагьы иалагахьан, аха иаргьы абри аԥсуаа, адыгаа ҵарауаа иамаркны иҟарҵаз, ами Нарҭаа репос ауаԥсаа итәуп ҳәа иҟаз агәаанагара мап ацәырымкыр амуа иалагеит, уажәы аԥсуааи адыгааи роуп изырҿиаз ҳәагьы ыҟам, аха макьана еимактәуп ҳәа убри астадиа аҟны инеины иҟоуп. Иара адырра имаз аҟара абжа иаҭабжагьы имыҩӡеит иара, иҭнымхаӡеит, аха иҭынхаз зегьы абырҵкала икылхуп. Ирыцназго усумҭа абри аԥсуа филологиаҟны, Нарҭаа репос аҭҵаараҟны, ҳәарас иҭахузеи, Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа специалист дууп, аха Артур иҟаиҵаз, ҟазҵоз, иназыгӡоз даҽа фольклористк, даҽа филологк иӡбахә ҳазҳәаӡом. Убри иусумҭа даараӡа ихьанҭоу, иуадаҩу, Нарҭаа репос аҟны зегь реиҳаӡа иуадаҩу азҵаара иазкуп. Имч ақәхеит. Убриаҟара адырра иман. Абри нас урыс бызшәала уҳәозар, ҳара усҟаны ҳашихәаԥшуаз убыс акәын, ишԥабасҳәари, урыс бызшәала уҳәозар, живая энциклопедия. Узиазҵаауаз зегьы иара ишьақәырӷәӷәаны, аусумҭа, амифоума, аҭоурыхоума, алитературоума, аӡбахә ҳәаны. Убыс акәын зегьы рҭак шыҟаиҵоз. Сара аспирантура саналгагьы ашьҭахь, нас ари иара дҵарауаҩын, иҩымҭақәа даараӡа иҳараку, хәшьара змоу ҩымҭақәоуп, уи ҳара еиҳараӡак ҳара ҳаԥсуа фольклори, аетнологиагьы, абарҭ алитература иазкны иҩымҭақәа ҟәыӷарала иҩуп, насгьы хәшьарала даараӡа иҳараку роуп, узавамло аҟынӡа, убыс иара дшыцқьаз еиԥш, ихәыцрагьы, иуаҩрагьы абриаҟара дцқьан. Абри ауаҩ акала дсуандаз, дсыҟандаз уҳәарын, убыс ала иҭынчыз уаҩын, аха ииҳәоз даараӡа иҵрын. Абас иҵрын дцәажәон, аиаша шәасҳәап, сара уи, ари иҟазшьа рбара, сара даараӡа исцәуадаҩуп, анс еиԥш иҟоу ауаа убыс иара иԥсҭазаарагьы иуаажәлар рзын, иԥсы зегьы иуаажәлар иԥсынра иаӷран, ҳара иҳаӷран. Адипломтә усумҭа анызҩы ауниверситет аҿы, уи Шоҭа Салаҟаиа инапхгарала изыҩуан, иара арецензиа сзиҩит, арецензиа. Убри арецензиа ахәшьара ҳарак иҭеит иара сусумҭа. Арецензиа ахьыҩуа ус иҳәоит. Сара уа сдипломтә усумҭаҿы Артур Аншба ишәҟәы «Абхазский фольклор и действительность». Убри ашәҟәы аҿын, Нарҭаа репос иазкын сара сдипломтә усумҭа. Артур Аншба ишәҟәы аҿын ахшыҩҵакқәак реиҿагылара гәасҭеит. Сара нас сыстудентын, аха иара убри данаԥхьа, сдипломтә усумҭа данаԥхьа, игәаԥхазаап, ирецензиаҿ ус иҩуеит. Адипломант сара сзы авторитетқәа идырцәымшәакәаны, игәаанагара ииашаны аҳәашьа дақәшәоит, иаҳҳәап, сара сышәҟәы аҿын аиҿагылароуп ҳәа ахьиҳәаз, ииашаны иазгәеиҭеит ҳәа, ииашаны ибеит ҳәа. Уи сара даараӡа сархәыцит, избан акәзар, аҵарауаҩ оумашәа дҵаулан, оумашәа дразын, иҟазшьагьы ус иҟан. Артур Аншба дынхон аҳабла ҿыц аҟны. Усҟан иара дназлаз 10-ҩык аҵарауаа қәыԥшцәа анхарҭа ҭыԥ рырҭеит ҩнык аҿы. Хәылԥазыла аиҩызцәа еигәныҩуан, еицәажәон, аҭҵаарадырразы ргәаанагарақәа еибырҳәон. Иҩызцәа ишырҳәо ала, дара иргәалашәаӡом Артур аӡәы диацәҳауа, ицензуратәым ажәақәа ихы иаирхәауа. Шутить любил и друзей своих любил. И встречались они, он часто приводил своих друзей к нам домой. Тётя всегда рада была их видеть. Чем могла, да и угощала. И у него был великолепный голос. Даже у меня была одна знакомая, она хорошо пела и говорила, как будто бы поставленный голос, говорит, у него. И с кем он знакомился, и кого я приводила, он всегда радушно встречал, и если мне некогда, он с ними разговаривал долго. Џьара еишьачарак аҿы ҳахьыҟаз, ҳахьхатәаз, акы ҳәа аԥсуа шәасҳәаргьы, адунеи оумашәа избеит. Абри ахаанӡа ихыхнашьак иҳәахьеит ҳәа угәы иаанагарымзи. Убыс ишәаҳәароума, алафгьы бзиан иҳәон. Ҳа ҳаинститут аан Артур иеиԥш ашахмат иасуаз дмаҷҩын. Данаҵахалак даараӡа игәнархьуан. Зны машәыршәа Вова Агрба, Олег Бӷажәба, иара, сара, нас уа иҵегьы иҟан ашахмат ихәмарқәаз, даахәмарын, данаҵаха, ус иҳәеит урыс бызшәала: «Это очень хорошо, даже наоборот». Абри хаан исхашҭуам. Полемистын, аполемика аҟны дыӷәӷәан цәгьала. Артур Аншба аполемика аҟны дыӷәӷәан, аимак-аиҿак аҟны дыӷәӷәан, аха аҽԥныҳәа ҟаиҵаӡомызт. Абри бара абыржәы иаҳҳәап, гәаанагарак бҳәеит, Убри агәаанагара иазкны иара иидыруаз иҳәон. Аха уи ҽԥныҳәас ибеиҭаӡомызт. Иҟоуп алитература аҭоурых аҟны еиԥш егьырҭ адоуҳатә цәырҵрақәа рҟынгьы збаҩхатәра аҵкьыс зыуаҩра иаҳау, ма зыуаҩра аҵкьыс збаҩхатәра акырӡа иаԥнаго. Артур Аншба иуаҩреи ибаҩхатәреи хеибарҭәаауан, еинаалон, еиҿагыломызт. Иара ибаҩхатәра акырӡа иҵаулан, иҭбааз иерудициа даҵаҽырбомызт, уи ала аӡәы дларҟәны иара иҽыҳареикуа дыҟамызт. Иҟазшьа ианыԥшуан аамысҭашәара, аԥхашьа-аԥхаҵара, ахӡырымгара. Цәаҩас имаз, абри ддууп, абри авторитетуп, силацәажәарым ҳәа уи аҩыза ҟазшьа имамызт. Иааигәамԥхаз анцәа ихаҭа иакәзаргьы иҽԥниҳәон. Вот изысҳәо, иман астатиақәа, хәыҷык сгәы иалсқәазгьы ҟалеит, егьит, аха ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа, узкьымсуа авторитетқәа иҟаз ирызкны, аха ҩымҭақәа ҟан иҟаз, иибаз агхақәагьы дрывамсыкәа иҳәеит, иаҳа Баграт Шьынқәба иоума, Иван Ҭарба иоума, хәыҷык даргьы ргәы иалсқәеит, егьит, аха иара игәы ишаанагоз иҳәеит, ма џьара дсыхәап, ма дысԥырхагахап ҳәа. Иҭаххар, аҳәынҭқар ихаҭа иакәзаргьы дагьахәаԥшуамызт. Ус еиԥш, ус цәаҩас иман. Иара хьаас имаз, дызҭагылоу аамҭа, иаԥхьаҟатәи аԥсҭазаара, ихатәы ԥсҭазаара акәӡамызт, Аԥсынра шыҟало, аԥсуаа шыҟало, аԥсуааи ақырҭқәеи аурысқәеи егьи ҳәагьы ишаӡомызт иара. Иара аԥсшәа дышхәыҷызгьы имҵаӡеит иара, аԥсшәа аҵара даналага, апедагогикатә институт аҟноуп аҵара даналага, аха иаарласӡаны иҵеит аԥсшәа, ҳара иҳаиӷьны иҵеит. Уи акалам шьҭыхын ԥсышәала дшыҩуаз сара сзымҩыр ҟалап. Еиҿамсыз иакәын, хьаҳәхьаҵра ззымдыруаз, аиашаз иқәԥоз ҳаԥсадгьыл азын. Сара, аиаша шәасҳәап, нас иҟоуп аҷкәынцәа, сара иҟасҵаз, сара исылшаз, сара сыда ҳәа нас ицәажәогьы ыҟоуп, аха Артур убыс ихы ӡыригаӡом усҟан. Артур Аншба иалкааны дзышьҭаз, иԥсҭазаара зыхҭниҵоз, иагьзыхҭниҵаз, ари ауаҩра, ақьиара, аразра, аҵабырг рыхьчара акәын. Аҵабырг иара изы ҟәыӷаран, ламысын, хаҵаран, уаҩран, амалқәа ирмалын. Спиноза иеиԥш иара илшон сыԥсҭазаара аҵабырг иазкуп ҳәа аҳәара. Илшон хаҵаҵас хьаҳәа-чаҳәрада аҵабырг ахьчара, избанзар, иара адәахьала заҟа дҭынчыз аҟара ҩнуҵҟала деилҟьан, деилашуан, дықәԥон. Даара дызҭахыз, иаргьы ииҭахыз, даже аиуарагь зыбжьаз аӡәы иҟны исеиҳәеит, уара ибахә абри иҽишьуеит. Ами, абарҭ анақәа, усҟан ишыжәдыруа еиԥш, амилаҭтә зҵаара даара иҵарны иқәгыламзи, абри аимак-аиҿак анцоз, акьыԥхь аҿы ус ацәажәарақәа рҿы, нас убысҟан Артур изакәызаалак акы дахәаԥшыкәаны рыгәҭаҵәҟьа дгон, нас абарҭ ашәҟәқәа ирыҩуаз Москваҟоума, ашьаԥхьаҵәҟьа ицоз зегьы дрылахәын. Изысҳәо, убри хәыҷык ихы дахәаԥшааит, игәы бзиам, ианаџьалбеит, иҽишьуеит. Нас ҳа ҳаизааигәан даара. Саргьы сыгәра игон, иаргьы игәра згон. Нас ус иасҳәеит, уара, Артур, анцәа инаҳәаша, арҭ зегьы ргәы иалоуп, уара уеиԥш зегьы ргәы иалоуп, аха уара хәыҷык уқәа бзиам, хәыҷык ухы хьчала, угәабзиара уазхәыц, сҳәан, дааччан, аха иабаҟоу, иауам, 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 иҳәеит, ус сшәызҭынкылаӡом, исымҳәар ҟалом, иҳәеит. Иҭбаан Артур Аншба иҵарадырратә интересқәа. Аԥсуа фольклористика аҳәаақәа иҽырҭамырхакәан, иара аԥсуа литератураҿгьы даанымгылакәан, инарҵаулан идыруан уи асоветтә, иара убасгьы адунеитә литература. Далахәын иаамҭазы имҩаԥысуаз алитературатә процессқәа. Дацәымҩашьо ибон, инарҭбааны еиликаауан уи ахырхарҭа хадақәеи атенденциақәеи. Аҵарауаҩ дравторуп 50 инареиҳаны анаукатә усумҭақәа. Урҭ рызкуп аԥсуа литература еиуеиԥшым апроблемақәа. Нарҭаа репос иазкны иҭижьыз ашәҟәқәа хәы змаӡам усумҭақәаны иаанхоит аԥсуа литератураҿы. Еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рзыҳәан иҭижьхьан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиаратә портреҭқәа. Изныкымкәан Германиа иҭрыжьуа ажурнал Дембе азыҳәан аԥсуа фольклор иазкны астатиақәа иҩхьан. Аепос мацара акы дазыхьамԥшуа дыҟаӡамызт. Имоуп иара аусумҭақәа мифологиа иазку, имоуп абзазаратә поезиа иазку, аҭаацәаратә қьабзтә поезиа иазку. Урҭ иусумҭақәа зегьы, нас аҭоурыхтә ҳәамҭақәа ирызку, абарҭ зегьы еиднакылоит абри имонографиа «Абхазский фольклор и действительность». Аизгаҩ иаҳасабала абарҭ афольклор материалқәа реизгараҿ даара илагала дууп. Иара еизигаз ркьыԥхьра хазы ианикьа маҷ-саҷк икьыԥхьра дахьымӡеит, аха ашьҭахь абарҭ зегьы еидкыланы, еиқәыршәаны, хаз шәҟәны еиҿикааит, аԥхьажәагь, азгәаҭақәагь рыҭаны иҭижьит ҳакадемик Зураб Џьапуа. Иааџьоушьартә еиԥш, афольклортә текст анҵашьа идыруан. Анҵашьа, ишԥасҳәари, уи амагнитофон инанҵаны аԥырҵра акәӡам, аус адулашьа, ахҩылаашьа. Иарбан тексту изҵазкуа, иарбан жанру, иамоу ҵакыс. Ажәакала, абри фольклорист-полевик ҳәа ззырҳәо, адәынтәи афольклор аҭҵаараҿы убри, ишԥасҳәари, акыр аџьабаа ибеит, ирацәаҩӡаны ажәабжьҳәаҩцәа дрыҿцәажәеит. Уи еиқәхаз иаҳдыруоуп, еиқәымхазгьы ыҟоуп итекстқәа. Насгьы абри ажәытә бырзенцәа рмифқәа аԥсшәахь еиҭеигеит, уи макьана иҭмыжьӡакәан иҟоуп. Артур Аншба дфольклорҭҵааҩын, Артур Аншба длитератураҭҵааҩын, Артур Аншба длитературатә критикын. Аетнографиа дазҿлымҳан. Уи инапы иҵазхьеит еикымкәа-ҩбамкәа амонографиақәа. Алитератураҿы истатиақәеи иҭҵаамҭақәеи реизга ыҟоуп. Афольклористикаҿы аԥсуа нарҭаа репос апоетика иазкны зегь раԥхьаӡа аԥсышәалагьы урысшәалагьы изҩыз иара иоуп. Артур Аншба аҭаацәара далалоит 36 шықәса анихыҵуаз. Иԥшәмаԥҳәыс Зинаида Зыхәбаиа занааҭла дырҵаҩын, ахәыҷқәа абиологиа длырҵон. Дара ирыхшеит ҩыџьа аҷкәынцәа, Алхаси Артиоми. Иԥацәа дрызгәдуун аб, урҭ дрылагәырӷьон. Большая радость была. Вот первый ребёнок, он просто лучезарный, лицо улыбалось, когда он видел его. А если, когда он начал говорить что-то, он с умилением смотрел на него. К сожалению, нет. Он наукой, ни старший, ни младший не занялись наукой. Единственный вывод, который я сделала, видимо, они считали, что вот эта наука ничего не даёт, а ведь всем хочется пожить. Их друзья жили по-другому. А у них тоже жизнь, но не по-другому была. Особого, ну, на зарплату как живут люди. Вот так он и жил. А жена, она и учеников брала, ну, чтобы больше, чем зарплату получить хотя бы. Работала там же на районе, были, и школа была, и эти профтехучилища. Преподавала она. Аха рыцҳарас иҟалаз, ахәыҷқәа рани раби рызхара ирзымбакәан, рыдунеи рыԥсахит аҭаацәа. Раб иеиԥш аиҭымра рыхьӡеит даргьы. Аиҵбы усҟан ихыҵуан 10 шықәса, уи иан зынӡаск дигәалашәаӡом. Артур ахәыҷқәа ран дахьрыԥхаз ҩныҵҟала игәырҩон. Убри акәзаргь ҟалап иԥсра зырааигәаз. Иԥшәмаԥҳәыс лыԥсра 3 мза ашьҭахь, декабр 19, 1985 шықәса рзы Артур Аншба иԥсҭазаара далҵит, 50 шықәса ихыҵра ҩымчыбжь шагыз. Илшоз рацәан, аҳәатәы рацәаны иман, аҳәашьагьы идыруан. Ихьӡгьы илашаӡа, иԥшӡаӡа. Ажәлар ианаарылаҵоз иара дырԥхеит. Уажәы Артур Аншба иеиԥш иҟоу аҵарауаҩ даҳамазар, ари адунеи аҟны ҳцәырызго, ҳӡырызго. Абри Фазыль Искандер ашәҟәыҩҩра аҟны ҳӡыримгеи? Мамзаргьы Хьыбла Герзмааԥҳа амузыкаҟны ҳӡырлымгеи? Убыс аԥсуаа ҳкультура, ҳҭоурых ӡырызгоз дыруаӡәкын. Аурыс филологиаҿы Веселовски, Жирмунски, Пропп еицырдыруа, адунеи зыхьӡ-адыруа афольклорҭҵааҩцәа, афилологцәа дуқәа убарҭ рытрадициақәа аԥсуа филологиаҿы ирыцызҵаз иакәны дыҟоуп Артур Аншба. Иаҳәшьа лоуп Ема, уигьы убыс иара иеиԥш аҟыдәы змоу, аԥсуа университет аҿы ԥыхьа институт азы нахыс иаартны, 70-тәи ашықәса раахыс анемец бызшәала ауниверситет аҿы аҿар аҵара лырҵоит, лекторс аус луеит. Артур иеиԥш лҟазшьа бзиоуп, лнеи бзиоуп, лашьа иԥацәа напы рыдкыланы илааӡеит, аџьабаа ду лбеит. Са бсазҵаауазар, саргьы иаҳәшьак лышԥатәу лықәсҵоит, бзиа дызбоит, избанзар, бзиа умбаргьы иауӡом урҭ иҟоу ауаа. Убыс рҟазшьа, убыс иуаауп. И вот, как я сейчас сказала, с книгой в руках. Вот он у меня остался. И потом он добрый был вообще-то. Знаете, что бы ни попросили, если у него есть, он никогда не отказывал в этом. И такой же этот младший, это ещё хуже. Да. Он ещё и из дома даже уносил. Нас иҟоуп аҷкәынцәа, сара иҟасҵаз, сара исылшаз, сара сыда ҳәа нас ицәажәогьы ыҟоуп, аха Артур убыс ихы ӡыригаӡом усҟан. Убри анцара хәыҷык сгәы хәыҷык ихьысҳаны соуп, абри иџьабаа ахәшьара амазар сҭахын сара. Аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа иреиҳау акоуп аԥсуара, аԥсуа культура, аԥсуа бызшәа, иашәа, иажәа, иԥсадгьыл уҳәа зегьы рлахьынҵа. Адунеитә ҭоурых ду адаҟьақәа ирнымҵуа абри алахьынҵа анзыҟала, ахаан икашәарым уи аҿиара зхы-зыԥсы ахҭнызҵоз аҵеицәа лашақәа рыхьӡқәагьы. Иқәҳа ицалашт аамҭа, ашәышықәсақәа, аха аԥсуа рыҟанаҵ, аԥсуа жәлар ргәыҵаҵӷа иадҳәалоу ахьӡқәа ируакны иаанхоит иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, акритик, апатриот иаша Артур Аншба ихьӡгьы.